Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Asawaḍ yelli, Micro ouvert, isallen ineggura. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen ass-akini, akka tettwalim, n wass n lǧemɛa, 4 furar 2022. Ad d-nawi kra n yisallen i d-ḥawceɣ sya u sya, ad d-nawi ladɣa ɣef terbaɛt Royal Leopard i d-yewwḍen taggara ɣer tmurt n Lezzayer. Ur ẓriɣ ara ma ilaq, ma llant tulawin neɣ ma ilaq ula d nekkni ad neslewlew imi d-ssawḍen. Neḍmeɛ kan ad d-tili temlilit-agi diɣenni, nugad ad d-yewwet udfel, ma yewwet-d udfel, amek ma d-ɛeddin di Lezzayer ama d Tizi Wezzu, neɣ amek diɣen ad yili forfait sans forfait, ur neẓri ara. Neḍmeɛ kan, ncallah, ad d-nini ncallah ad d-tili temlilit-akini akken tettwajerred, akken teẓram, ass n lḥedd-akini, dakini deg unnar umenzu n Nuvember ɣef lewhi n 6 tmeddit. Ad d-nuɣal ɣur-s, ad d-nawi kra n yisallen ɣef terbaɛt-akini Royal Leopard, ara terbeḥ, ncallah, la JSK avec un score lourd, akken ad tecfu le passage-ines ɣer Tizi Wezzu. D ayen ḍmeɛ, mulac wamara i zemreɣ ad t-id-iniɣ, ahat ilaq un score lourd bac ad tesfeḍ akkit ayen i d-yeḍran gar la JSK akk yid-s, ilaq ad tesfeḍ avec un score lourd. Ad nuɣal ɣur-s, mais pour le moment, ad nebdut kan le sommaire, ad d-nawi d acu i d-yewwi Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, iḍelli, mbeɛd imi tfuk temlilit gar la JSK d l'USMA, ihḍer-d, yewwi-d awal ɣef le mercato, yewwi-d awal diɣenni ɣef les sponsors. Ad nawi akkagi, amek i s-id-nesla d acu d-yenna zdat tɣamsa. Ad nawi ɣef sswayeḥ diɣenni, amek i iwala timlilit-akini i d-yellan dihna, deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi, di Lezzayer tamaneɣt, di Buluɣin, anda la JSK, akken teẓram, tuɣal-d s le match nul. Ad nawi diɣenni ɣef leḥzen i d-yeɣlin ɣef terbaɛt n la JSK, ladɣa imi yewweḍ leɛfu Rebbi Ɛli Ben Slama, un fondateur n la JSK, dɣa balak ad d-nebdu yes akkagi, ass-akini Ɛli Ben Slama, ad t-iṛḥem Rebbi, ass-agi i yettwanḍel di tmeqbert n Medduḥa, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. D leḥzen dima di la JSK, imi d-yeffeɣ ass-akini diɣenni usali i d-yeqqaren belli tewweḍ leɛfu Rebbi tmeṭṭut uselway n CSA, le club sportif amateur, Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, i tettwalim akka ar tama-inu, tɛezza-t terbaɛt n la JSK, aṭas i t-iɛezzan diɣenni, ula d nekkni, s yisem n wid i yettabaɛen akkit leqdic-nneɣ. Ad s-nini ad k-d-ifk Rebbi ṣṣber, ad iǧɛel Rebbi tamerḥumt d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan merra, akken ma llan wigi yewwḍen leɛfu Rebbi, ad s-nini, ncallah d at lǧennet d ṛṛeḥma, nusa-d a Rebbi, ad nuɣal a Rebbi, ddan deg ubrid ideg ara neddu, deg ubrid ur nxellu, wwḍen ɣer wanda ara naweḍ, akka i d ssunna n ddunit akken tt-ixleq Rebbi. Donc, voilà, ad nebdu s wawal-agi n leḥzen, mais c'est nécessaire diɣenni ad nɛezzi tiwaculin-akini n terbaɛt n la JSK. Voilà, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad nuɣal, bien sûr, ɣer terbaɛt-akini Royal Leopard i d-yewwḍen ass-akini, akka d-tettwalim di tteswira-yakini d-yeffɣen di Facebook. Donc, wwḍen-d ass-akini, akka d-tettwalim dakini, c'est l'aéroport di Lezzayer imi d-wwḍen ar dihina. Donc, syin ɣer-s, bien sûr, ad d-rzun ar dakini, ɣer ɣer Tizi Wezzu, i Tizi Wezzu, normalement ad rzun ar ḥedd isensiyen, mazal ur d-iban ara asensi, mais généralement d asensi-nni i d-izgan di tama n Lwad Ɛisi, ar dinna i ttarran. Llan ɛla kulli ḥal tlata isensiyen dinna, mais le plus, yella yiwen, il est plus utilisé, ur nebɣi ara ad d-nadder isem-is, mais ay axaṭer mazal ur ɣ-d-yewwiḍ ara lexbar ma ar ɣur-s i rran neɣ xaṭi. Donc voilà, d acu kan ara d-nini ɣef Royal Léopard, attan timlilit-ines taneggarut i texdem dihin tmurt n Eswatini, tella-d normalement ma ur ɣliṭeɣ ara, donc le dernier match, ass n 31 yennayer akkenni i d-tella, nettat akked terbaɛt iwumi qqaren Vovovo, Vovovo, akka i s-qqaren, comme ça se prononce, Vovovo. Donc xedment match nul, sin yiswiyen ɣer sin, d ayen i yeǧǧan Royal Léopard tura attan deg umkan wis tlata di tilɣuɣa n tmurt n Eswatini, neɣ Swaziland, s 25 tnuqqiḍin, d acu tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Deg umyezwar i le classement, d terbaɛt n Mbabane Highlanders, d tinna i d-yellan deg umkan amezwaru s 30 tnuqqiḍin, tettabaɛ-itt-id deg umkan wis sin terbaɛt n Manzini Seabirds s 26 tnuqqiḍin, sin ɣer-s ad d-ternu Royal Léopard deg umkan wis tlata s 25 tnuqqiḍin. Voilà, tettabaɛ-itt-id umbeɛd yiwet terbaɛt d imi ssawalen diɣen i Mbabane, d acu takini, mačči akken nniḍen, qqaren-as Mbabane Swallows, tesɛa 22 tnuqqiḍin, umbeɛd tettabaɛ-d Vovovo yakini, akka i s-qqaren, s 21 tnuqqiḍin deg umkan wis xemsa. Ma Royal Léopard, akka wen-id-nniɣ, ad d-tili, attan deg umkan wis tlata. Dernier match-ines texdem-it deg unnar-is, texdem sin yiswiyen ɣer sin. Voilà, zdat terbaɛt akini n Vovovo. Vovovo, neẓra d acu lmeɛna-s, ɛla kulli ḥal. Voilà, d-nini kan Royal Léopard, tmurt n Swaziland, i d-yezgan gar l'Afrique du Sud akked le Mozambique. Ur tesɛi ara tawwurt ar lebḥer, ḥerṣen-tt-id sya u sya. Nettat, c'est un petit pays, c'est un royaume absolu, un royaume absolu, lmeɛna-s le roi iḥekmen s leḥkam-ines, s taɛrabt qqaren beḥkamu. Donc voilà amek i d-tili dihina i d-ttilint tlufa. C'est un roi absolu, donc iḥekkem, mačči, bon, ɛla kulli ḥal, d les traditions nutni, amek i ḥekmen dihina, c'est un roi, donc d netta i yettdisidin, d netta i yettuqamen, yettabaɛen tilufa, kullec, ulac lvuṭ dinna, ulac, ulac dihin da. Donc voilà amek i tleḥḥu tmurt, mais tleḥḥu tmurt, sɛan ttawilat, sɛan un stade d lɛali, sɛan kullec, kullec yetteddu, ɛla kulli ḥal, mačči d ddehn-nneɣ bac ad newwet di tmurt akini, ad newwet kan di yir lḥala i xedmen i terbaɛt n la JSK, s les reports akini, s le forfait qui n'a pas été exécuté. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal ɣer isallen nniḍen. Neḍmeɛ kan la JSK, uqbel ad fakkeɣ ɣef temsalt akini, neḍmeɛ, bien sûr, ad terbeḥ avec un score lourd. Llan wid yeqqaren, hedreɣ akka d kra n temsal, llan wid yeqqaren, nnan-ak, ma yella ur trebbeḥ ara avec un score lourd, ur wamit ara. U nnan diɣen, puisque tesɛa aɣbel bac ad truḥ ad turar akka timlilit dakini i le nord de l'Afrique, ad s-nernu aɣbel kter, ma tebɣam, amek Ad tt-neǧǧ ad tɛeddi, ad tɛeddi d nettat ar les poules, umbeɛd ad terwu ṛṛay-is, ad d-truḥ sin iberdan, ɣer dakini, ɣer la JS Saoura, ad d-ternu ɣer Ittiḥad Libya. C'est un long voyage, tandis que nekkni, ma tɛedda la JSK, bien sûr, ad terzu ɣer Orlando Pirates, yiwen ubrid, le reste dagi yeqreb ar la Saoura, neɣ la Libye, neɣ Lmaṣer, anda ara turar la JSK contre l'Ittihad Libi. Donc, voilà, les matchs i d-itteddun, bien sûr, ma d-nawi, ad ten-id-nesmekti, balak, les matchs i weqt ara d-ilin. Surfet-iyi ad jebdeɣ quelques, la tablette akini, les renseignements. Les matchs ma tɛedda, tqualifié, akken teẓram la JSK texṣer dihina, yiwen yiswi ɣer ulac, donc ilaq ad t-id-rattraper, u ad d-tawi kter les buts, ilaq, ma ulac ad d-tawi sin les buts, bla ma tewwi-as-id Eswatini, neɣ tarbaɛt akini Eswatini. Donc ilaq ad d-tawi, ma ulac, sin les buts, bla wac di tama n Royal Leopard, bac ad tɛeddi ɣer les poules. Umbeɛd timliliyin i d-itteddun, i programmé, yeḍra-d un tirage au sort ass n 28 décembre i iɛeddan. Teffeɣ-d ma terbeḥ, ma tɛedda la JSK ɣer les poules, ad turar d L'Ittihad di Lezzayer. Mazal annar ur d-iban ara anwa annar i ara turar. Bien sûr, ay ma tɛedda officiellement ara teḍleb anda ara turar. Donc, pour le moment, ur tɛedda ara, donc ur nezmir ara ad d-nini belli anwa annar i ara turar. D acu kan, l'hypothèse la plus plausible, imahat, deg unnar n 5 juillet, axaṭer annar n Tchaker ad t-ḥadren mliḥ yimḍebbren n tmurt, le secteur du football en général, ad ḥadren mliḥ am timmi lɛin-nsen. Acuɣef? Axaṭer dinna i d-teddu temlilit gar tamurt n Lezzayer, la sélection nationale, akked le Cameroun, i le match de barrage ara d-yilin akkagi ur ttɛeṭṭil ara. Donc, ula d winna iqerreb-d lweqt-is. Donc, ad ḥadren mliḥ wemkan. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Voilà, donc ma tɛedda, ad d-tili terbaɛt n la JSK ad terbeḥ, ad telɛeb, nniɣ-d ad terbeḥ, c'est un lapsus, ncallah ad terbeḥ. Voilà, donc la JSK ad turar d L'Ittihad ass n 13 furar akini, sin ɣer-s ad turar d la Saoura, la JS Saoura, ass n 20 furar akini. D acu la JS Saoura, nettat txeyyer ad teṭleb bac ad turar deg unnar n Wehran. Donc, ma fkan-as-t-id, ma qeblen-as diɣenni, axaṭer winna ttheggin-t diɣenni i les Jeux méditerranéens, est-ce que ad tt-id-iṣiḥ? Yernu, est-ce que tqualifié la CAF neɣ xaṭi? La CAF apparemment teqbel sin inurar, Tchaker akked 5 juillet. Donc, 5 juillet, balak ad yili, ad tili Sṭif deg-s akked CRB, u imḍebber n unnar akkin n 5 juillet, yenna-yas nekkni ad neqbel kan sin. Snat trebbuyaɛ kan, ur qebblen ara tiyiḍ. Amek ara yexdem akkagi i wiyiḍ, anda ad ten-iḍegger ar berra n tmurt, neɣ ur neẓri ara, ur neẓri ara amek la logique-ines. Donc, voilà. Umbeɛd ad d-tili temlilit gar la JSK akked Orlando Pirates ass n 27 furar. Sin ɣer-s, timlilit tuɣalin gar la JSK akked Orlando Pirates ɣer l'Afrique du Sud, ass n 13 meɣres. Amek ara tdéplacer la JSK? Est-ce que d-theggi tura 4 imelyaren diɣenni bac ad tawi timesrifegt ar dihina? Umbeɛd ad terzu la JSK ɣer la Libye, L'Ittihad n la Libye, ass n 20 meɣres, waqila di Maṣer ara urarent, iḥeddin urar n Maṣer, axaṭer la Libye mazal ur stabilise ara mliḥ. Umbeɛd ad d-terzu la JS Saoura ɣer la JSK, anda ara d-terzu, est-ce que ar 5 Juillet, neɣ ar Tchaker, neɣ ar amek, ur neẓri ara. Pour le moment, leḥwayeǧ akkin ur d-banent ara, mais nenna-d kan le programme amek ara yili. Donc, ass n 13 furar, ass n 20 furar, ass n 27 furar, ass n 13 meɣres, ass n 20 meɣres, akked 3 yebrir, 3 yebrir, la JSK contre la JS Saoura, 3 yebrir, le 3 avril, ara d-tili temlilit, la dernière, le groupe akini, des poules, akken sen-qqaren, voilà, des poules, neɣ des groupes. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit akini, Royal Léopard. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nuɣal ɣer wawal i d-yewwi iḍelli Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, ɣef le mercato. Yewwi-d awal akken belli, ɛla ḥsab-is, donc, ad yili dayen, c'est officiel, la JSK ad d-ternu ar tama-s yiwen umyurar n Burkina Faso, d waki i d-tettwalim dakini ɣer tama-w, qqaren-as Mohamed Lamine Ouattara. Donc, Mohamed Lamine Ouattara yetturar di yiwet n terbaɛt iwumi qqaren Sonabel, yernu diɣenni d yiwen umyurar international, yettekki tarbaɛt taɣelnawt n tmurt-is. Donc, ilul deg useggas n 98, ass n 14 juin 1998, donc, i tmurt Burkina Faso, c'est un international, yettekki i terbaɛt, akka wen-d-nniɣ, AS Sonabel Ouagadougou. Voilà, donc, la JSK tengagit ɣer tama-s, neɣ trekrutit-id, ɛla ḥsab Yazid Yarican, ɣef teɣzi n 30 wagguren. 30 mois, lmeɛna-s 2 ans et demi. Ɛamayen d nnefṣ. Zgelli mi i d-xedmeɣ en direct dihna, di tama n Lḥerruza, ruḥ ar dinna ad d-iwet ciṭuḥ ubeḥri. Wwiɣ-d awal akkagi, wwiɣ-t-id normal, ur ɣliṭeɣ ara, mais imi d-fkiɣ la version en français, wwiɣ-d awal, nniɣ-d, au lieu ad d-iniɣ ɛamayen d nnefṣ, nniɣ-d 3 snin d nnefṣ, 3 ans et demi, netta xaṭi, c'est 2 ans et demi, 30 mois. Voilà, s teqbaylit nniɣ-t-id ɛamayen neɣ 2 iseggasen d nnefṣ. Voilà, d iles yuqem, temɣer, semmiwt-as akken wen-yeɛǧeb, c'est une erreur kan akka, hein, d'inattention i d-yeffɣen. Donc, d yiwen umyurar ifazen, ɛla ḥsab akk les observateurs ayen d-wwin awal fell-as, nnan-d ad terbeḥ fell-as la JSK, ad taẓ ar zdat s-yes, voilà. Donc, Yazid Yarican ikonfirmi-d iḍelli zdat tɣamsa, yenna-d belli amyurar-agi dayen ad yaweḍ ad yestenyi le contrat-ines pour 30 mois. 30 wagguren, neɣ 30 mois, 30 n cchur ara yuqem, 30 wagguren, donc 30 mois ara yeqdec deg la JSK, surfet-iyi mi ttaḍsaɣ, tiswiɛin ttaḍsaɣ même ɣef yiman-iw, ay xaṭer, en même temps xeddmeɣ la technique, en même temps xeddmeɣ les fiches, d ayen ad akk ttqellibeɣ akk, ttheggiɣ-d, en même temps, tiswiɛin yezmer yiwen ad iruḥ yiles-is ar wanda nniḍen. Voilà, Mohamed Lamine Ouattara, donc engagé pour 30 mois, 2 ans et demi, donc Yazid Yarichène qui l'a confirmé. U ikonfirmi diɣen Yazid Yarichène deg wawal i d-yewwi zdat tɣamsa, yenna-d belli la JSK diɣenni ad tengaji un franco-algérien, akka i t-id-yenna, bla ma yudder-d isem-is anwa wakini, yenna-d un franco-algérien ad t-id-ternu ɣer tama-s bac ad qablen timsal n tilɣuɣa d wayen nniḍen. D acu kan, ad yili imyuraren akken ur d-ttekkin ara i la CAF ma tɛedda, axaṭer ils ne peuvent pas être engagés di la coupe de la CAF, c'est trop tard. Mais mazal lxir ar zdat. Donc voilà d acu i d-yewwi awal ɣef lmerkaṭu. Yewwi-d awal diɣenni Mass Yazid Yarichène ɣef temsalt n les sponsors. Les sponsors, yenna-d weɛden-aɣ, ur d-yenni ara aniwi, yenna-d nesɛa lewɛud iṣeḥḥan bac akkenni ad tettwaɛawen la JSK di leqdic-ines, deg wayen i txeddem pour le football, pour la jeunesse, pour le football national, bien sûr, indirectement, hein, yenna-d belli la JSK ad tt-id-ɛiwnen. Donc, il est rassuré, ɣef wayakini, balak i d-yettrekruti akkagi des joueurs qui peuvent coûter de l'argent, akken qqaren. Meɛna, imi yesɛa des assurances belli ad t-id-ɛiwnen, c'est une question de temps. D ṣṣeḥ, tamsalt n les sponsors, ad nuɣal ɣur-s, ad nehder fell-as, acu ɣef akka llant kra n tkebbaniyin dakini di Tizi Uzzu, ur ɛawnent ara la JSK jusqu'à présent. Est-ce que c'est une question de temps? Est-ce que d akukru? D akukru, parce que ttkukrun imḍebbren n tkebbaniyin, ladɣa privé, bac ad iɛiwen tarbaɛt ticki tella au moment de crise, anda des intérêts s'entrechoquent, surtout tarbaɛt tesɛa des, amek ara s-nini s trumit neɣ s teqbaylit, tesɛa lexyuḍ ɣer tmetti, tesɛa de développement ɣer la société. Donc, yiwen ad ikukru, peut-être amek, xaṭer ma iɛawen am ticki, il se positionne. Il se positionne par rapport à la direction akini, neɣ i tin iɛeddan. D aya i yeǧǧan imahat ttrajun arma terked ddeɛwa, d ayefki d'ailleurs i d-neɣɣar di lfayda n la JSK, wid iḥemmlen la JSK, axir ad rekdent tlufa, ad kalmin, ad mlilen watmaten, ad mɛawanen, ama d wid iruḥen, ama d wid i d-iwwḍen, ama d wid ay yebɣun ad d-rnun, d lɛali ad rekdent tlufa, ad mɛawanen yimdanen, ad mṣalaḥen, ad xedmen, kul yiwen ad d-yawi tiktiwin-ines, ad kemmlen amecwar lwaḥid. C'est comme ça, mačči s rregmat, s uqejjem, s yir awal i nettwali akked di kra n les réseaux sociaux, c'est pas tous les réseaux, je le dis, hein. Llant kra les pages, bien sûr, wulfen, dayi d waki d lɛilm-nsen, apparemment, lɛilm-nsen ad ttqejjimen, ad ttaken yir ismawen i leɛbad, malheureusement. Mais ayakini yettawi-d ḍḍer i terbaɛt n la JSK. Même akkagi, les sponsors ad kukrun, ad milen ar lǧiha neɣ ar lǧiha, ad sen-semmin, wa d kunwi d les KDS, wa d kunwi akka. Donc, il décourage. Donc, c'est un travail vraiment, ya Laṭif, ad d-ifk Rebbi lehna, ad d-isers Rebbi lehna, bac ad mɛawanen watmaten di temsal am tikini. La JSK nuḥwaǧ-itt, c'est un club iheddren ɣef, i d-ittaken udem lɛali ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef la jeunesse-ines, ur ilaq ara ad d-silin akkagi yir awal di la page Facebook i tt-yeɛnan. Visiter d'autres pages, visiter les autres clubs. C'est vrai, tiswiɛin akkagi ad zeɛfen sur un dirigeant, ad critiquer ciṭuḥ, mais ur semɣaren ara tilufa, ayma teqqel d lkerh d ayennat. Wala aṭas les pages, les clubs, ruḥet ad ten-twalim, recherche kan un club, ad d-ffɣent les pages Facebook-nsen, ama officiel, ama pas officiel, ad twalim mbeɛd ayen i d-ttaken comme commentaire. Non, il y a une grande différence. Et voilà. Donc, malheureusement, ayakini diɣenni, akka wen-nniɣ, yezmer lḥal ad ɛekkren, même les sponsors, ad kukrun, ad engagin, ad ɛiwnen, neɣ axaṭer walan lḥala ça va pas. Nutni xas, yeɛni, bɣan ad ɛiwnen la JSK, mačči d imḍebbren i bɣan ad ɛiwnen. Wiyiḍ ad tt-interprétin akken nniḍen, akka am nekni, interprétin, nettak-d lexbarat, isallen, ama d tama-ya, ama d tama-ya, interprétin, win ay tbeddleḍ lvista, wa yuqem akka, nekkini ur yi-d-yuɣ yiwen lvista, ur s-nniɣ aɣ-iyi-d, xeddmeɣ lxedma-w comme journaliste, ttakeɣ-d les informations, c'est tout. Ass-a akka, azekka akken d-yeffeɣ lexbar, akken ad t-id-nawi u xlaṣ. Ur nettmil ara. D acu? Nettxebbir-d, obligé, imi ara d-nawi asali, ama yesseqraḥ, ama yessefraḥ, ad t-id-nessiweḍ, umbeɛd l'essentiel ad slen yimdanen. Donc, voilà, ur ttɛeṭṭileɣ ara ɣef temsalt-akini, ad d-nuɣal ɣef temsalt-agi, les sponsors, ad d-uɣaleɣ fell-as ar zdat, ad d-nehder plus en détail, balak même ad nruḥ ad nesteqsi ɣef temsalt-akini. Ad nuɣal tura ɣer temlilit i d-yellan iḍelli, anda Swayeḥ, Ɛmara Swayeḥ, asleɣmay n la JSK i tettwalim akka ɣer tama-w dakini, Ɛmara Swayeḥ, le coach, iɛǧeb-as amek i turar terbaɛt n la JSK iḍelli, akken ɣ-teɛǧeb ula d nekkni, ha? Yeɛni, nekk personnellement, teɛǧeb-iyi amek i turar la JSK, xas ur d-terbiḥ ara, xas ur d-terbiḥ ara, c'est dommage, meɛna akken turar, surtout en deuxième mi-temps, iɛǧeb-aɣ merra, walaɣ même les commentaires, aṭas les commentaires i d-yeffɣen, i d-yeqqaren belli tarbaɛt la JSK tesɛa udem, tesɛa ul, imyuraren sɛan ul ar lleɛb, ar wurar, ttazzalen, et cetera. Donc, Ɛmara Swayeḥ yenna-d, iɛǧeb-iyi la qualité du jeu, amek i yuraren, meɛna ur s-yeɛǧib ara le résultat, yenna-yak tura ilaq ad nseggi, ad nuqem, ad nqeɛɛed iman-nneɣ, bac ar zdat ad yili, imi ara yili lleɛb lɛali, ad yili le résultat diɣen. Ilaq ad d-yawi le résultat, lmeɛna-s ad terbeḥ terbaɛt n la JSK, u teẓram timlilit i d-itteddun contre Royal Léopard, c'est très important. Dɣa ɣef wayakini diɣenni, aɣbel i icudden ɣer yimyuraren, iḍelli Buḥkak yeblisi, ad yili yeblisi. D'ailleurs, Ɛmara Swayeḥ yenna-ak, ḍemɛeɣ la blessure-ines ur tewɛir ara, bac ad t-yeḥwiǧ ar zdat, bien sûr. Donc, voilà d acu i d-yenna Ɛmara Swayeḥ. Ilaq tura timlilit-agi d-itteddun ad neqsen les joueurs, surtout ma llan les cas Covid neɣ, c'est un vrai problème ara d-iḍrun i la JSK. U d acu kan, ur teẓriḍ leṣlaḥ anda yella. Nekkni ad nettkel, ncallah, la JSK ad tɛeddi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt-akini. Donc, Mohamed Lamine Ouattara ad d-yernu ɣer la JSK, d wa t-id-tettwalim akka ɣer tama-w dakini. Akk diɣenni, un franco-algérien, mazal ur d-iban ara yisem-is. Dès qu'ad d-ibin yisem-is, bien sûr, ad awen-t-id-nawi, ad nehder fell-as. Voilà. Uqbel balak ad nefru akk tamsalt, balak ayen yeɛnan la JSK, yeffeɣ-d ass-akini un communiqué, neɣ une lettre de protestation i tceggeɛ la direction n CSC. La direction n CSC teccetka ɣer la Ligue de football professionnel ɣef temlilit i d-yellan dihna di Qsenṭina, anda, d win yewten i yettrun. C'est incroyable. Texdem ccekwa, akka d-tettwalim dakini. Texdem ccekwa anda teṭleb, teccetka, Tectka terbaɛt akini, voilà, surfet-iyi, ad tt-id-twalim, ad wen-id-sfehmeɣ kan à peu près d acu i fi tectka. Tectka ɣef l'arbitrage, tewwet-d deg-s, tewwet-d s waṭas s leqseḥ di Bekwasa, donc d netta i ixedmen l'arbitrage n temlilit akini, tewwet-d deg-s, tenna-d belli les avertissements i yefka, donc i yefka i l'entraîneur Crif Ḥaǧar akked le soigneur Maloufi Abdelkrim, mačči d lḥeqq. Yenna-d diɣenni, wten-d diɣenni, wten-d di Ḥarrag. Ḥarrag, wten-d s leqseḥ deg umyurar Ḥarrag, anda yiwen umyurar Kopko yakuzi-t bla les preuves, apparemment, kan akka lhedra, isemma-t d racisme, isemma-t d ayen nniḍen. Malheureusement, llant des pages diɣenni, zeɛma yettdafaɛen ɣef la JSK, fkant-as, rnant-as le la, akken qqaren s trumit, ils lui ont donné du la. Ataya, yenna-d aya, ur ẓrint d acu i yeḍran. Netta ihḍer-d kan, yenna-d awalen, nutni smuɣren-tt contre yiwen tama-nsen, zeɛma d les supporters n la JSK. Normalement, nekkni, ama d CSC, ama d ayen, ama d wiyiḍ, normalement, ad nettemyeṣṣar gar-aneɣ timsal am tikini. Ma ad yecceḍ yiwen, ilaq ad teṣṣreḍ gma-k, ilaq ad teṣṣreḍ. Xas yeɣleḍ i lweqt n zzɛaf deg winna, ad teṣṣreḍ, mačči ad as-tkemmleḍ, ad tfeḍḥeḍ, wa tesmeɣreḍ, imi ahat d lekdeb. Donc, malheureusement, c'est ce qui s'est passé, diɣen, encore une fois, i kra n les pages i yettuqamen, i d-ittawin ɣef la JSK. Balak kan, balak quand même yella wayen yessefraḥen, wayen yessefraḥen, nwala yiwen le but i d-yewwi Ḥemrun, dɣa yexdem-it-id i la page Facebook-ines. Ḥemrun yewwi-d yiwen le but yecbeḥ s waṭas. Ruḥet ar la page Ḥemrun Rezqi, ad twalim le but i d-yewwi akked Nnadi, amek i s-qqaren, Nnadi Farku waqila, Nnadi Farku, Nnadi Farku normalement, yewwi-d yiwen yiswi icebḥen s waṭas, iceyyeɛ-as-t ar l'écart, ulac akk d acu ara yexdem le gardien-nni. C'est un coup franc, akka d-tettwalim dakini, c'est un coup franc n Rezqi Ḥemrun, yettcommunique bien s la page-ines, yettiri, yewwi-d yiwen yiswi, ula d le commentateur-nni égyptien yefreḥ s waṭas s le but-nni, yeɛǧeb-as mliḥ, u d ṣṣeḥ, mi ara twalim, c'est vraiment quelque chose de formidable. Voilà, nfak balak s yiwet l'image i d-yeffɣen, tella yiwet la page qqaren-as Ǧurǧura News, tettawi-d akka des images ɣef tudrin n Ǧurǧura, ɣef iberdan, ɣef tamiwin yemxalafen. Dɣa akka d-tettwalim dakini. Voilà. D taddart umi qqaren Aḥfir, tama Imsuḥal, tɣiwant Imsuḥal. Donc, wwin-d tteswira-yakini icebḥen s waṭas, taddart n Uḥfir, Aḥfir, tɣiwant Imsuḥal. Donc, umbeɛd, takini, taddart-akini tettiki-d gar 15 tudrin, akka i d-tettwalim dakini, tɣiwant Imsuḥal, ma tebɣam ad d-bedreɣ tudrin-akini, donc, Agni Mɛella, Ayt Lbacir, Ayt Meddur, Ayt Waṭas, Ayt Yusef Waɛli, Aḥfir, Ɛesker, Bulmayez, Bumesɛud, taddart n Crif Xeddam, ad t-irḥem Rebbi, Iɣil Igelmimen, diɣenni, ssneɣ taddart-agi, rziɣ ɣur-s yiwen ubrid, Iger Leqrar, Kerruc, Tanalt, Tizi Bwifed akk Tizi Gefres. Voilà, donc, ɣer wanda i ɣ-tewwi la page akini, Ǧurǧura News. Voilà, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, Ǧurǧura News. D yiwet la page sur Facebook i d-ijemɛen ttṣawer akkit tudrin, surtout di tama n Ǧerǧer. Tzemrem ula kunwi ad s-tceyyɛem par Messenger ttṣawer, ad tent-id-partajin dinna, ad tent-id-partajin, pourquoi pas. Voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. D acu nniḍen, balak ad am-fak kan ɣef kra isallen yeɛnan timetti, d akken di Tizi Wezzu. Tamezwarut ad d-nini kan belli la direction de l'éducation txebber-d ass-akini belli, txebber-d, ɛla ḥsab Radio Tizi Wezzu, la page Facebook n Radio Tizi Wezzu, belli tuɣalin n warrac n, donc le primaire, le moyen akked le secondaire, ad uɣalen ass n 6 furar, comme d'habitude, comme prévu, mačči comme d'habitude, comme prévu, ass n lḥedd n 6 furar ad uɣalen ɣer leqdic-nsen, ɣer leqraya-nsen, ar uselmed d unelmed. Ad nesla belli tella-d une grève di l'APC n Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad tfehmem d acu i d lmuckel di l'APC n Tizi Wezzu, tzemrem ad terzum ar yiwet la chaîne web, la chaîne YouTube, yiwet tneɣmast iwumi qqaren Rosa Drik, Rosa Drik, recherche YouTube, chaîne YouTube Rosa Drik, ad d-teffeɣ, ad tkecmem ar dinna, ad teslem i yiwen n umḍebber n syndicat n l'APC n Tizi Wezzu, yewwi-d awal ɣef wayakini, acuɣef i xedmen la grève, acuɣef i tteddun ad xedmen la grève encore plus ar zdat deg wussan i d-iteddun, d acu ay ma tella-d une assemblée générale ass n lḥedd akini. La grève des boulangers, ixuṣṣ lxebz, bien sûr. Les boulangers n Tizi Wezzu bɣan ad ssiwḍen ssuma n lxebz deg 1000 n frank ar 15 idinaren, neɣ 1000 n frank d uzgen, neɣ 300. 300, tessnem amek i qqaren zik, 300, 100 duru, voilà, 300. Donc, de 10 à 15 dinars i bɣan ad as-ssiwḍen, nnan-ak ma ulac ur teffiɣ ara fell-aneɣ, ma ulac ad ḥebsen, voilà, wwin-d awal di les chaînes web, di nesla-yas, di Berbère Télévision, wwin-d awal ɣef wayakini, fken-d les arguments-nsen, lweqt ideg, bien sûr, wid i teɛna temsalt s zzyada-yakini, ur d-iban ara, ladɣa lɣaci ordinaire, est-ce que qeblen aya neɣ ur t-qbilen ara? Diɣenni di tama n srabes ddewla, ulac, nnan-ak ur yerni ara lxebz, ur sen-semḥen ara bac ad ssiwḍen ar 15 dinars. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. Ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-issiwel akka s lɛejlan, ad d-yawi, ad d-ikumunti ula d netta, mreḥba yes, mi ur ttɛeṭṭilet ara. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ dakini, le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ttɛeṭṭilet ara, ad qqimeɣ ad rnuɣ 2 ddqayeq ma yella wi d-issawlen, ma ulac ad wteɣ, ad ɛeddiɣ ula d nekkini. Tanemmirt-nwen. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Vous avez 2 minutes, wi bɣan ad d-issiwel, wi bɣan ad d-yekki. Uqbel kan nfaraq, ttuɣ yiwen le thème ur t-id-fakeɣ ara. Azekka ad d-ilint temliliyin n wass wis 17 tilɣuɣa. Ad d-ilint kra n temliliyin azekka, tiyiḍ ad d-ilint ass n letnin. Azekka ad d-ilint Biskra akked Nnad, CRB akked Widad n Tlemsan, Celɣum Lɛid akked Mdiya, Rulizan akked Magra, la JS Sawra akked Larebɛa, Lmuludya n Wehran akked Lmuludya n Lezzayer. Timlilit n JSK Paradou, bien sûr, ur d-tili ara ɛla xaṭer wakini ass n wass n letnayen, niqal programme-ines i wass n letnayen, taggara, akken teẓram JSK ad d-tili temlilit akini Royal Léopard, donc reporté. D acu ass n letnayen ad d-tili temlilit n Cclef akked CSC, l'USMA akked l'Entente de Sétif. Voilà d acu temliliyin ara d-yilin. Txebber-d ass-akini l'ALFP belli timlilit-nni gar Rulizan akked le PAC yettwawexxren niqal ad as-uraren ass n 11 furar akini, taggara qerrben-tt-id ad tt-uraren ass n 9 furar. Ass n 9 furar. Ma la JSK, s lmatch akini le PAC ara yettwawexxren, ad tesɛu dima snat temliliyin yettwawexxren. Gar-as akked le PAC, akked JSK, akked Lmuludya n Lezzayer. Une dernière information, malheureusement, elle est décevante. D ayen ara d-nini kan, c'est pas grave. Tarbaɛt réserve n la JSK texṣer ass-akini deg unnar umenzu n novembre s 3 yiswiyen ɣer ulac zdat terbaɛt n Paradou. Voilà. Donc, texṣer temlilit akini. Tanemmirt, asawaḍ ɣur-wen, nniɣ-awen ma tebɣam ad tessiwlem, ad neqqim ciṭuḥ, umbeɛd ad nruḥ. Tanemmirt. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, aql-aɣ da, xas ur bɣan ara kra, xas ur bɣan ara kra, nekkni aql-aɣ da, axaṭer aṭas n wid i ɣ-yebɣan, i yettrespektin leqdic-nneɣ, i iḥemmlen leqdic-nneɣ, ay yernu diɣen nekkni d acu i ɣ-yesselḥayen, c'est la volonté de servir, la volonté de se rendre utile. Voilà. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.